Hello mga person! Sobrang busy ko today, pero nakapag-mukbang pa rin ang inyong lingkod. Heto na, let's go! OAYA 村も大火事。高校3年生？パパ4歳だ。これワンローラーがさ、スイングするんだよね。ターンの中で。ワンローラー。何歳で分かったよみんな。これを迎え。それですみたいなまたき。これちゃんとね。